Gur husmas gúsa a Gailge an chéad lá doscam te Peter Murphy's sin na customary dús iad hain a bhí teachta seach sipa gúsaid Gailge thug siad faoi deir gur neart go daine as a Gailgeachtas teachta seach. Tá sé níos smó le néisteach si sa sipa inis. Tá glór gona sainní chuid suasain inis freisin agus sin ó labhairt a Gaillimh le Gaeilge gur spreag seoir agus níos smó ó eiceáil is sa siopa. Freisin ceann na bheannaí anyways tá glór an Gaeilge lig bhean mar tá mas an brodul gon teanga agus gá úsáid freisin. Such se antáhacht a chuine agus goil an Gaeilge is triste siopa, goil daoine cinn ná labhairt sa siopa gon na customary freisin. Tá go leor pleananna agan. Tá na siopaí seo thar timpeall na tíre, so le chun é bhíon tá tesaí labhairt sin, tá nímuid gur just é dhéana i gceantar na Gaillimhe ach freisin a thógáil go dtí thar fud éireann freisin goil ná pizza Gaeilge eiceáil agus bhfuil chunne na bródó go hain.